Apostolo Paulos akukho ongasihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ntate a re Apostolo Paulos ga ona ntho e ka re arohantshang lerato nga Modimo. Apostola ntho e ntle ke ntho e ntle man. Baba o thwe ntho e ntle ntho e ntle. He motho a sebeditse ka nnete o sebeditse. O motho makasebenzile usebenzile. Khotso! Nolutlwa lengwalo la kajeko le reng? Nezwi incwadi namhlanje ithini? Kuhle ba marako ohle a tletse mo. Uthi amathuna wonke ahlezi la Satlusiwe angasuki. ka taelo ya kgoši. Isileza Ke ka baka la motho o kgethileng ke ngenxa yomuntu munye okhetho. Khotso bana ba Amen. motho o kgethileng Umuntu ta okhethile. tsamaile Amahambile. empa mesebetsi ya tla sala yona. Imisebenzi iyasala yona. Ipata ka yena. Isikhuluma ngawo. Khotso bana ba Khuluma Hori leli litshele ka bani leli. Leli ke litshela mang lena? Bese ke iBhayibheli ithini mapostoli? Ibhayibheli li ring le Bhayibhelini. Lithi ilithe bani leli? Ke litshela mang lena? Lintshwarele. Amen. Lintshwarele. Ilithe bani Ke leli? litshela mang lena? Khotso bana ba fakaza abantu. Ibula ka ba. Ndawo leyo. Batho ba thula yena. uNkulunkulu. Motho wa Modimo. Uyajudisa. Batho Khotso bana ba. Amen. Hey bupaki man. Ufaka. Apostola bupaki. Ufaka. Bupaki man. Ubufaka. Abuyiketse sibona. Awuzenze Ubenza kuwena usaphila. Ukhuluma saphila. Jamahante. Khambaka. Bathi bajobona umsebenzi yami. Babona umsebenzi wabakhala hahu. ngenxa ya. Kana intethelelo. Wawucela Ibonga into. uNkulunkulu. Bonga ule Umsisile mamanyelele. Damanyelele. Mamanyelele. Mamanyelele. uNkulunkulu akunika amandla. Udima afema. Nomndeni wonke wakini. Wa- uNkulunkulu anibusise. Bale butholo ba- uNkulunkulu kababa Masango. Udima tata Masango. Nomme ana Nomme uNkulunkulu ana. kamama Christina. Ngicela intethelelo. Kundatu Amen. kuthore. Mama Christina. Data Mama Christina. Nobaba Masango. Nintate masa. Benza isivumelwano Bayiraka. ukuthi le nkonzo yabaprofita Uri tshebetsa ba yonke profite. izokwenza Itawetsa. kuze kubhala eBhayibhelini. Ingoti. Yayiswa iBhayibheli ithini? Otla Bible ri. Bathi ithuna Barekile. lelitshe Lijeulele. lomuntu Lamu. kaNkulunkulu. Wamudi. Ngicela intethelelo ngongile. Data wa lebo. Indaba yesikhathi sihambile. Alika baka na kutsamayi. uNkulunkulu abe nawo mamanyelelo. Mtata ndima belwe. Umuntu ohlonofatsa Uza kubusi. uphethile tayelo O ebatlang ke modimo. ethanda uNkulunkulu. Ubaba uthi ngabe namazwi amaningi. Asikaba lenzo Ubaba wethu nabe namazwi. Lentata belele. Isikhathi singani. Kana baka lina balina. Wose namandla. Montate Masango. Ndima bomme Christine. Tshepelo to enhloko. ukuthulama kwesebandleni Ngotso ya Jesu. ukuthulama kwena Ngotso. kanti ke bengafanelanga bani nemvaba Zasathonola ememra wa ntate Nkosi. baba mthi Ntate Mthe. babubunga Ntate Bunga. thulama Ngotso ya kwesebandleni Mdi. umzali wakhe Ke motswadi wa ha. nani ningabazali Le lona le batswadi ba. thulama Ngotso ya kwesebandleni Mdi. umuntu athulile Motho rungwe. ungaphezulu O ka hodimo ho nna. thulama Ngotso ya kwesebandleni Mdi. sikule nkonzo yenhlonipho Re ko tshebeletso ya thulama tlolo. kwesebandleni Ngotso ya Amen. Mdi. inkonzo Ke tshebeletso yaqalwa ngabaprofeti ya thoma ke ba profeta. Mantsumpa Ntate Mantsumpa. baba Matita Ntate Matita. baba Edward Ntate Edward. baba Phalane Ntate Phala. baba Nkitsi Ntate Kitsi. baba Ramiponi Babo Ntate Rebipo. baba Uloyi Bo Ntate Molo. baba Christina Go khonu baba ka. Masango Ntate Masa. me ana babu Ntate asa Asa. baba Matsoso Ntate Matsoso le thula Amen. mabese akhethi ncedi yakhe Ba kgetha thula motho. mabese Ngotso ya bonke Mdi. kuvele ezulwini Tota di twalo. thula mabese Amen. ilizwi likaThixo Lentswe la Modimo. lihlala emntwini Le dula thula motho. mabese Ngotso ya Amen. Mdi. lisebenza ngomntu Lisebenza ka thula Amen. mabese Ngotso ya Mdi. bakhethe nguThixo Bakhethwa ke bakhethwa Modimo. ngabaprofeti Bakhethwe ke baprofeti. thula mabese Ngotso ya Mdi. namhlanje Kanje. sibe kule ndawo Ngale mthweni. ngelizwi Lentswe likababa fela. wethu La ntata wa- baba Maphela Ntata Maphela. nomama Maphela Ntata Maphela. thula mabese Amen. ngomsebenzi Ngomsebenzi. kamama wethu Wantate- mama Nyalela Mama Nyalela. thula mabese Amen. ngokukhumbula Ngawuhumbula. umlingane Umlingane. thula mabese Ngotso ya Mdi. nencwadi sivile Lengwalo e rutile. afithetha ngakhona Bayibulela thula kade. mabese Amen. nelikabane lihle Ke la mang litshwalela. Ke la mang thula mabese litshwalela. Amen. nalomntu Ke la muntu. kaThixo Ka Mthixo. thula mabese Amen. amathambo Mathambo. alele kule ndawo Arubethe wona. amathambo Ke matha. amprofeti Abaprofeti. ayathunywa nguThixo Arume ke thula Modimo. mabese Ngotso ya Mdi. licala intathalelo Ukubatshwarela. Zasatshwana. Aye. njengobaba wethu Mro ntata- baba Nkosi Tate Nkosi. thula mabese Ngotso ya Mdi. silapha Rimona. ngendlela yokulandela Ngetho ya ulandela. ngendlela kusithwala Ngetho ya ulandela uqoqo wethu. Amen. yabonga baba Yena waleboha wantate. Waleboha wantate. Ngotso ya Mdi. Uzatsha nakutata Utata Mjebula. Ntate Thula Mjebula. mabese Ngotso ya Mdi. Sithi baba Nkosi Ntate Nkosi.
Inkosi le bontate Mthembu le bontate le tata abantu abathunywa ubaba wethu baba maphela Tate Maphela awukhathali awukhathali urutswana siyabonga mama usebenzile thola mabasebenzi ubaba masango angathi angafuna thola mabasebenzi usuke bonke ubunzima ngoba wenza umsebenzi omkhulu womthandazo baba wethu baba Masango Mekrestina mukotuli baliruna mukotuli Amen. Raleboha bomme. Oh siyabonga baba nabo mama siyabonga baba nabo mama Raleboha bomme. sibonga nabo mama bonke Kulo bademusi. kuba khona kulomsebenzi